Kigamla leng kilawm ing, tuaksuk dah ning hi hang. Ina, hun hoih takin a la hiathiat ni. I hun hong pai, tuni pen hun zong ngah leng kilawm maw. Ina, Topa hoihna hi, na khempeuh. Phatna biakpiakna hong makaihte hi zongin ah, music hong tumsakte zong Topa in hong ompih in ah, phatna biakpiakna i cih pen thupi mahmah in ah, diakdiakin a kikhawm veve bang pen phatna biakpiakna i lap loh pen, an kam lim nawn thei lo maw. Kei bang ci ni in ah, a tamzaw zong tua ci ni uh ci in ah, phatna biakpiakna nak thupi lua hi cih, tuni zong phawk ing. Topa ompihna tampi tak ngah khin hang. Amen. Hih bangin ah, hun hoih hun pha hong pia, Topa min phat masa ing. Hi in ah i kim i pam i et tak ciangin ah lauhna, dipkuatna vive, lungmuanna ding khat zong om lo a, tu mahmah, tu kha sung mah August ni 4 sung, ni 4 hun a bangin ah, Lebanon i cih tua Beirut city a explosion maw, tua zong, tampi takin ah na mu ding vua, Instagram ahi zongin ah, social media sung ahi zongin ah, tuate i et tak ciangin ah, hih dan, kitapkhapna ahi zongin ah, hih dan in ah lauhna dipkuatna ka muh ciangin ah, ko zong tua dan na kang cih khong tuak nge maw, hi in ah ko khua ka om lau in ah, ka inn uh, ko omna khuazang ci mai ni a tamzaw, tampi tak inn 10 val bang kang ngei in ah, hih dan ka muh ciangin ah, aw, leitung nuntakna, leitung ah pilna siamna ahi zongin ah, neih le lamte khong kiphatsak huai het lo. Nunga i muhna bang pen, tua Lebanon a kitapkhapna bang a pen, ei Nashville bang le i dawng 1000 pen minute 5 khawng a kicim ziau hi ve. Tua ciang ko zong ka inn kat laitak uh, a kat laitak pen i cihna ding thei lo, ki-en ziau in ah, a den khawngah i lupna ahi zongin ah, i kimawlna, nute tawh naupangte bang hi leh ei bang inn khawngah i kimawl ziahziahna pen den, a den mahmah ciang vut le vai suak ziau e maw. Ka cih ciangin ah, kiphatsak huai lo, i neih i lamte ahi zongin ah, i mawtawte ahi zongin ah, den ciang paikhia leng bang ci ding i nuntakna kithei lo hi. Tua kawmkal ah, Mangte in a cih mah bangah, "You are not promised tomorrow," a cih dan in ah, zing ciang pen nipi ni hi. I ngaihsutna kikhawm ding, lam ding, ei bang leh Topa hong ompih den khat veivei ciangin ah, pawlkhat bangin a lam den ding a kingaihsun e maw, nipi ni pen. Hi tuan lo hi, Topa hong ompih kei leh lam zong kia thei lo e. Phatna biakpiakna ei ut dan a control theih zong hi tuan lo. Ahihna bangbang tawh Topa i lungsim takpi tawh i phat ciangin ah, Topa in a maizia le tong bangah tua Kha Siangtho hong makaih hi lel a. Khat veivei ciangin ah, en mihing lam panin ah ei hih theih khawng kisa in ah, zingsang khawng i thawh ziau khawng hih bangin ah, tuna hong tung ding Saturday ciangin ah youth service om kik leh pongman thusiam kei leh, tua ciangin ah kuaman zang kik thei ning cih kikhat man thei lo in ah, tua ciang i neih bangbang hun pha i ngah pen lungdam kohkoh ding, khat le khat innkuan sung ahi zong, pawlpi sung ahi zongin ah i ki-it ngiat ding, tua i nuntakna, thu masa in ah tua, hong gen nuam ing ei. Hi in ah lungdam koh ding bekbek hi cih a thakin ah, tuni hun hoih hun pha hong pia, khangno makaite zongin ah, hong kikhawm thei lo khangnote zong ka phawk mahmah a, Topa sungah nopsak veve pen hih bang hun mah a i hih theih lai, khangno lai mah ei zongin ah, i nopsak pen mi hampha hi hang. Piangthak veve, i pianthak baih pen manpha pen hi. Sia khat in bang ci hiam cih leh, zi le ta nei khin ahi zongin ah, teek guai khin a, altar call mai khawngah, Topa aw, ka nuntakna kong ap hi, khitui luangin na khuk ding hang nang pen, tua na khuk ding na kahna khituite pen na zat theih nading tam nawn lo hi. Ahi hangin ah, tuni takin ah khangnote, nang le nang, hiah, Ngialkimte zongin ah, kuakua ahi zongin hiah, i vekpi a neu a lian ahi zongin ah maw, nang pen mi hampha, kei pen mi hampha hing cih i kiphawk ding maw. Hih bang hun ah, hih hun pha i ngah pen mi hamphate hi hang cih a thakin ah, Topa gam le dikna a zong masate hi hang cih, i kiphawk ding khangnote zong hih teng panin ah a thakin ah kong gen nuam a, khangno makaite makaihna zong tuni pen themcik, thu masa pen lungdam kohna ahi zong ka lungsim om mangmang hong gen masat phot ding hi. Inah khangno sungah ahi zong i kimakaih dante ka et ciangin ah kithituak inah, khangnote in bang inah na i gel ciang, board khawng i gel toh ciang, board te inah hong pass inah gentehna bang musician bang, instrument te bang deih, piano deih ung ei ci, kipua to, upaten zong aw aih takin a maw ci, hong leisak pah ko bang khat le khat kici, i vante bel nasia thei luai guai. Hih peuhmah pen nuaknuak thei nawn lo ding a ci. Nong tung dek hia, nang koi tengah ci. No show, no call kingahsak lo ding a. Tung siasia ding, naiman siasia ding. Hih banga music hoih khawng i tum kha hampha luang kici e maw. Hi inah Topa ompihna vive hi. Halleluiah. Hi inah khangno sungah ka active na ahi zong inah, ka hih theih bang ka kipiaknate ahi zong inah, kei hang le kei hih zawhna hang le tua Topa hehpihna ka ngah hang hi a. Hih bang inah khangno sung ahi zong, pawlpi sung ahi zong inah, worship lam ahi zong inah, ka kizat theih pen kei mahmah zong kei bang angtang inah, hih bang biakinn nuam sungah, aircon sungah ahi zong inah, khualam khawng le mente guitar zong kinei lo. Khuang tawh i nute in dungdungdung sa hi bel om, i nute lam khawng ki-en maw cih dan khawng. Hi inah Topa in inah hih i maihzatte mahmah zong kizang kha ngei lo. Tua mahmah zong kei bang angtang ngiat maw. Hi inah Topa thupha hong piakte ngaihsun leng pen lungdam koh ding bekbek hi cih a thak inah, Topa mai le note mai lungdam thu hih teng panah hong ko ngiat ding. Khai leh, khangno nei mah bang inah khangno om mahmah ding hi ve. Nute pate zong om ding suaktak a maw. Hi inah i thugen ciang zong ki-en siat ding e maw, ken zong gen ding. Nong et kei ve, ken na min hong gen suk ding e maw. Hi inah mi nih question nih dom nuam ing inah, khangno vai mahmah ni ka cih bang inah pasal khat numei khat hong sam ning inah, Zalian hong pai to maw, hehpihna tawh, hehpihna tawh hih tang kah to pak o lam. Zalian le kua ci ding hi a le. Zalian kah to hen la. Zalian le Ngaihsan ci ni le amah. Hong kah to phot o Ngaihsan. Maih khat nong hon sak thei tam maw khai. Hiah na om maw nang hiah na maw. Tua pen interview hi ding. Na khialh pek mah bel kei buai cip ding hi. Na gen bangbang uh pen tuni i sermon ni, i sermon ding hi pah ding ciang inah. Maw, note i gen bangbang pen ken hih teng pana thusuak dada Lai Siangtho tawh a kituak mah ka gen ding hi mawk ahih cianga. Tua ahih mah bang inah khangnote zong hoih ta nen un, amau i hong gen bangbang pen Topan hong hopih ni hi ding hi. Ready hia le? Khai le, Ngaihsan dong ning maw, question khatna. Zan na ihmut khit ciang, zan tawntung na ihmut khit ciang, a nek ah bang ci na hiam? Zan tawntung maw, zan nang ihmu na hi ve maw? Zan na ihmut khit ciang bang ci na hiam? Na ihmut khit ciang bang a nek ah om na nuntakna? Mang nei leng pen mang pai. Okay. Question khat maw, khat vei dong lai ni. Zan nang ihmu na hi ve. Zan na ihmut khit ciang bang ci? Ihmu mu na hi ve. Tua ciang bang a nek ah om? Tho. Na sel lo khut biang ziazia ni. Tua pen ama i phi maw. Nihna, tua na khawh na, Zalian a ding hi ta. Tua na thawh khit ciang. Amah question nupa ahih cianga. Ngaihsan tho ci ei ve maw, Zalian. Nitak hi lo zingsang ei aw. Tua na thawh khit cianga, nang bang hi lecin, a tho khin hi lecin. Tua na thawh khit ciangin ah, khua mial lai ding maw, khua tang, khua vak ding? Khua vak, khua vak ding. Ni hong tang ding cih dan maw? Mial lo ding maw, tua na thawh ciang? Tua leh, Ngaihsan a pen bang ci pak hia le guai, hehpihna kici ziahziah ni. Tho. Zalian a pen. Tua leh i thulu ding pen hiah hong suaksak en maw, Kamlun in ah. A leh, a ready tam maw? I simkhawm dia, hehpihna tawh. Isaiah a lian 60 a neu 1. Na khuavak hong tung zo a, tho inla tang in. Topa minthanna nang tungah hong suak ta hi. A nuai-ah Mang lai in sim ni. Arise, shine, for thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee. Halleluiah. Tua Topa kammal khut mel tawh pahtawi in muak ziahziah ni. Halleluiah. Lungdam mahmah ei maw. Lungdam mahmah ei. Lungdam mahmah ei. Tuni thulu ding ahih leh tho inla tang in cih. Arise and shine cih maw. Tua thulu tawh i kikum ding a, Topa in ah na lungsim in ah ki-ap in, online pan a ngente zong i vekpi in ah tha la khawm ding hih thu, hih Pasian kammal tawh thungetna tawh ki-apna nei ning. Topa lungdam ung. Nangmah in Topa phatna biakpiakna tuni ciang dong nong ompih a ka lungdam hi. Lungdam luang Topa, kei kicing lopi khangno makaite zongin ah amaute in ah Topa nangma kam pulak ding tuni hong sehna tungtawnin ah Topa, na kammalte tho inla tang in na cih mah bangin Topa, kote a lumlum ding, a lumsuak ding hi lo in ah Topa, na khuavak hong tang zo in na cih mah bangin Topa, aw Topa, nangma vang tawh Topa, nangma ompihna tawh a tang suak dingin kote hong ompih ngiat in. Tuni ka kikup ding uh phatnate zongin ah Topa, late, nangma thute zongin ah Topa, gen ding ing. Nangmah in Topa hong zang inla, a thakin ah kote hong hopih ngiat ta in. Halleluiah. Jesu na min kong ngen hi. Hi in ah, denai cih mah bangin ah lungdam mahmah hi maw. Hih Isaiah a lian 60 pen i et tak ciangin ah, a mailam, a background ah pen mailam Israel-te i thu, hong tung ding hun ah amaute i gualzawhna ding le lametna a ngah nadingin ah Pasian in ah Isaiah kamsang tungtawn Israel mite a hopihna hi a. Ahi hangin ah hih tawh bang dia tha la thei hiam i cih leh, Lai Siangtho lui i et tak ciangin ah, OT, Lai Siangtho Thuciam Lui sung i et tak ciangin ah, Israel-te i cih nak leh, Israel minam i cih nak leh Pasian teeltuam hi ngiat hi. Hi in ah tuni zong hiah sanggampa, hiah president pa U Biak Sang tawh kikum in ah, khat veivei ciangin ah i biakpiak dan khong i et ciangin ah, U Biak ci a ken, Thuciam Lui dan ah Pasian gilo hen la, Thuciam Lui dan ah hong hi sese le la, thumang lote khong hong vik gawp le uh, amau a kizahtak thei sa tam ka cih leh, a tua dai leuleu la, ei pa kha lo ding veng ci e man zong. A khuai sun zong amah zong a hai lo veve ci ding hiam. Hong vik suk e maw. A Thuciam Lui dan hi le la, a ei pen lawmten ui senang tuat hi mawk ahih cianga. Tua hi ciah ei la pa thei lo. Ka cihnopna, Pasian in mi teeltuam ahih ngiat dan, ama i minam, ei khawng in ah i ngah ding ding hun ahih loh dan tua Thuciam Lui sungah Israel mite a cih nak leh teeltuam hi ngiat hi. Ahi hangin ah tua Jehovah Jireh mahmah zong, tua Pasian pen mihing bangin hong pai tak ciangin ah, a sisan tawh eite hong lei in ah thu hong kikhel ta hi. Galati a lian 3 a neu 26, a neu 29 i sim tak ciangin ah, Khrist Jesu hangin Jew mi, Gentile, Jew mi, Greek mi om kei hi. Sila, sila lo mi om kei hi. Numei pasal cih bang om tuan lo in ah, Jesu hangin ah eite pen thuciam tate hi in ah, Abraham suante suak in ah, tua Jesu hangin ah. Tua hi mah bangin ah tuni kong gen nop in ah, hih Israel-te mailam ding a gen nopna Thuciam Lui lai ahi hangin ah, Jesu hangin ah ei pen Jew mi, Gentile mi, Greek mi, numei pasal cih om lo, tua sungah pum khat hi mah bangah eite a ding hih Lai Siangtho pen nang le kei a ding hi ci-in ah khat le khat na kihopih un la, lawm aw, tho inla tang ding na ci in. Tho inla tang ding. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Khut beng tawh Topa pahtawi lai ding ni ei guai. Tho inla tang in hi ngiat hi. I thugen sung tua na lungsim na omsak citciat in. Hih kong gen thupatna dingin ah tho in cih tawh thu kong pan ding a, tho in cih limlim pen Lai Siangtho Thak sung na en le uh cin ah, Jesu ahi zongin ah, sawltakte ahi zongin ah, cina damsak ahi zongin ah, misi thosak ahi zongin ah, na khat peuh ahi ding uh ciah a kammal zat den kei uh pen, khebai ahi zongin ah, ahi zen kei uh pen, tho in hi den kei ve. Lamdang mahmah na en le uh cin maw, Pasian i Jesu in na lamdang bawlte le kamsangte zongin ah, hih sawltakte i a vangliatna le amau i te i na lamdang miracle ci ding hiam, amah i bawlte en leu cin ah, na khat peuhpeuh hong sep uh ciangin ah, misi bang hi leh, tho in, tho inla lam pai in ci ahi zongin ah, tho inla ding in ci ahi zongin ah, tua kammal tho in cih pen Jesu mahmah in zongin ah hong zat hi a, gentehna bangin leh, Luka lian 8 neu 54 bang i sim tak ciangin ah, ahi zongin Jesu in numei no tungah a khut lenin, numei aw, tho in a ci hi, ci ahi zongin ah, tua teng panin ah Sawltak lian 9:34 i sim tak ciang, Peter in tua pa kiangah, Ananias aw, Jesu Khrist in nang hong damsak hi, tho inla lupna zial in ci-in, amah zong thakhatin tho pah hi. Tho in cih kammal zang den hi. Tho in cih lian pen tuni-in ah na lungsim ah na ngaihsun tiuteu in, Topa'n bang hopih nuam ai tam maw? Tho in hong ci. Topa aw, bang hiam tho in hong ci, ci-in ah nang le nang khuaisin na kibawl lian in. Halleluiah. I thawh nading khat tektek om ding hi. I vekpi-in ah i neu pen pan lian pen dong, i nu i pate in ah naupangte i, a tate i haksatna pen amau i haksatna lel cih hi thei tuan lo hi. High school man khat in middle school i sang naupang i haksatna khat, nang i haksatna maimai cih thei tuan lo hi. Middle school khat in ah elementary a sang naupang khat i haksatna pen nang i haksatna maimai cih thei tuan. Ei tawk tek ah i puak khop tek pen haksatna kinei tek hi a, teimah bang kuamah pen kicih gawp theih zong om lo a, a thakin ah tua tho in cih khuaisin pen kong gen masa nuam hi. Nambat khatna, tho in cih i kikum nuam a, i kikum nadingin ah Marka lian 2 sung i kikum ding a, Marka lian 2 sunga tangthu tawh a thakin ah nambat khatna tawh tha la ding hi hang. A Lai Siangtho i en nuam le zong Marka lian 2 sung hoih takin ah en leu cin, a lian 11 pan 12 tua a thukhupna kong sim nuam a, tho in na phek la inla inn ah ciah in kong ci, a ci. Amah tho a, a phek la in amaute khempeuh muhin a paikhia hi. Mi khempeuh in lamdang mahmah sa uh a, hih bang peuhmah mu ngei nai keng, mu ngai kei, hih bang peuhmah mu nai kei hang maw, ci-in Pasian a phat uh hi. Hih Lai Siangtho pen ZIV pana kong sim ahih mah bangin ah tua hong telsiam un. Tho in cih tawh i kikum suk ding a, hih mah Marka lian 2 sung pen a lamdang dan, hih pumzaw mipa i tangthu hi-in ah, hih pumzaw mipa i tangthu pen Gospel Lai Siangtho i cih, Mate, Marka, Luka, Johan te i tua Gospel laibu i cih a tamzaw John in bel at kei in ah, Mate, Marka, Luka amau teng thum in ah hih pa i tangthu pen a vekvuak hong at ciat ei ve. Mate ah zong om ei, Marka zong om ei, Luka in zong at ei. Tua ahih ciangin ah hih pen Pasian lamdang miracle mahmah hi ci-in ah a thakin ah hih ei Lai Siangtho Jesu Pasian a sangten ah i tel ngiat dingin zong kong gen masa nuam hi. Hih hun laitakin ah pen Jesu Kapernaum khua a cihna ah hong pai in ah, tua a khua a tun tak ciangin ah pumzaw mi khat tua munah hong om mawk ahi ve. Tua Jesu in thu hilh ziahziah tua laitakin ah mipi zong hong pai ziahziah, a neu a lian ci om lo. Jesu in khat veivei ciangin ah na lamdang bawl thei ciang a pawlkhat ahi zongin ah, ei, tua kihawm ei, tua ci ahi zongin ah hong pai, hong pai ziahziah. Mi dim ziahziah. Ama dangin ah Jesu muh nading hong haksa mahmah hi tua hun laitakin ah. Ahi zongin ah tua laitakin ah mi pawlkhat va pai uh a ci. Marka in pen mi li cih na gen sese, a dang gospel ten bel mi pawlkhat in na ci ziau maw? Hin mi li in ah a lawmte ci, ci ziau ning ei. A lawmte mi li in ah pen tua pumzaw mipa pen a tho zong a tho zo lo. Pumzaw mipa pen hong tawi in ah, hong tawi suk in ah tua mipi crusade pi suak lo dia maw, hi ci gen leng tu lai hun leh crusade pi la Jesu in thu nget ziahziah. Tua laitaka tua pumzaw mipa in pen Pasian la mu nuam ahih cianga, zong dam nuam ahih cianga, a lawm lite in hong huh in ah, mihonte kiangah Jesu a muh theih nadingin ah hong paisuk. A pai uh tak ciangah mi la dim lua, lut theih nading om lo. Amau zong, amau teng li, tulai bang le i khangno makai teng ai tam maw? Amau teng li hong kikum, hong kithuzau in ah, ei, hih peuhmah pen muh loh phamawh hi, tuni peuhmah pen ci-in ah. Tua a inn tung a hong kahto in ah, A Pasian ah Jesu a muh nop dan ziau mong. Ei, ihmut suak cih tawh kikhai mah ve tua lai. Maw, khangnote. Tua laitakin ah a lampi option dang om lo, ahi hangin ah tua khat bekbek om in ah, Jesu kiang a tun theihna in ah, tua mun ah a inn tungah, inn tung khum ah hong kahto in ah, gentehna kei dinna bang hi leh, a hih tung lian a om, hih teng pen vut let uh e maw. A lawm teng in ah vut len tua pum zaw mipa pen a vek a tua kahtohpih in ah, tua Jesu in ah gentehna bang hi leh, no le no lo kisai lo, na damsak phamawh hi cih thei ding a, hih tung pan a khesuk e, hih vut bang in ah khau tawh maw khesuk. Tua Jesu in thu gen ciang, Jesu in mah hong khiat tak ciang hih mun ah pen Jesu in ah a mi en masa lo in ah, hihte upna, ama i upna hong mu masa mawk hi. Tua mun leuleu maw, lamdang mahmah hi. Awk a tangthu dan hong gen suksuk ding hing. Tuni a hih mun panin ah i sin dingah ka deih mahmah. Khat veivei ciangin ah khangnote khat le khat zong i uk zong kibang lo. Nang le kei zong kibang lo, i uk ahi zongin ah i hih theih zong kibang lo. Ahi hangin ah i nuntakna leitung hi lai mawk i hih manin ah, pumzawpa danin ah kizawm mahmah thei hi. Ei mun ciat ah kuamah hong theihpih lo hangin ah, mailam ahi zongin ah, tun ahi zongin ah, khangnote, hih tangthu i et tak ciangin ah, tua Jesu a kimuh theih nadingin ah tua lawm lite in ah hanciampih hi. Nang le kei, kei zong ka thanem hun om ding hi, nang zong na thanem hun om ding hi. Sepna bawlna ah maw. Tua ahih mah bangin ah tua na zawm khat a zawmna pen ei a dangte in ah i hat laitakin ah, ahi zongin ah Pasian thu sungah nop i sak mahmah laitakin ah a hat lo khat pen va mawk cih gawp zong pen a hoih khin lo a, kei bang a la hing maw. Tua ahih mah bangin ah tua a zawnna a muh mah bangin ah a lawm lite in Jesu kiangah a puaktoh mah bangin eite in zong pen i lawm khat le gual ahi zong hong kikhawm zo lote zong i hih theih bangin ah Jesu tawh koi danin ah ka lawmpa, koi danin ah ka lawmnu tu laitak a sang vai piahtana nei le kilawm ahi zongin ah, relationship vai ah nawngkaina nei ei kei, ai ci, tua dan ahi zongin ah, a tuamtuam career vai ahi zongin ah, sepna senpi lo ahi zongin ah, i zawmna khat le khat khangno sung kibang lo ding hi. Ahi hang a hih theih leh khat le khat ki-it ngeungau in ah, khat le khat kihuh ngiat ding hi hang. Halleluiah. Hih ka gen tak ciangin ah, nidangin ah UPC te hi leh ki-it ngiat in ah, mi inn khat ah pai leh zong kua inn cih om lo in ah, kei ka gilkial leh gentehna Pa Deih Mangte kiang kei pai, ka gilkial, ken dong se lo, ne suk hi sia. Tua zah dongin ah innkuan bangah a om UPC te hi hang. Tua pen khangthakte in tua ki-itna pen lamkik ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khat i Pasian deih lohna mong a khat a om leh zong kawksuk pah lo in ah, cisuk gawp lo in ah, hoihtakin ah, aw nang tua ci maw. Gentehna in ka nausan lukhuk um kang khol lo. A puansilh dan ken hoihsa lo. E nausan nang tua dan maw. Tun zong na sia lua teh. Ahi hangin ah lukhuk um kang khol le ci nak hoih zaw lai ding teh. Maw, bombi bang a ten zenzen leh, oh, bombi zong hoih lo mah. Ahi hang nik hong te in ah, lukhuk kang khol in ah, hong lam le ci nak hoih zaw lai ding ve cin. Halleluiah. I kammal zat ahi zongin ah, i kicih dan, i kithapiak dan pen laih ding hi hang. Nang bang ci, lukhuk kang khol lo. Na kikawk peuhmah na lawm pen hong zawm mahmah ni a, Sani ni ciang kikhawm lo lian ding ve nek ciang. Tua ahih manin khangnote ei a diakdiakin ah, picing a kisa deuhte in bang, i naute ahi zongin ah khat le khat i kihonate ah i kisap ciangin zongin ah, hehpihna tawh, den a ka sap dan ah hehpihna tawh nong pai thei uh dia, hehpihna tawh project tha nong on thei dia, hehpihna tawh drum tua dan nong tum thei dia, musician te bang hi leh hehpihna tawh tua key ah nong pai dia, ahih kei leh hehpihna tawh tua takin ah slow takin nong pai thei dia, hehpihna tawh kong nong hon dia. Thank you, lungdam. Tua pen hoihtakin ah tua itnate pen ei Jesu Khrist a neite in midangte gen a kei, ei mahmah pan pan ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ki-itna khat le khat ding a, mi li in ah a lawmpa uh a pumzaw Jesu a muh theih nadingin ah, a hih theih bang un hanciam in ah, tua Tua bangin a om bangin ah eite zong khat le khat i kampau dan, i omdan panin ah i lawmte pan i hih theih bangin ah panpih ni cih a thakin ah a kigen nuam hi. Halleluiah. A banah i paisuk ding a, tua bangin ah, den a i cih danin ah a upna hong mu masa in ah Jesu in ah tua den a i cih dan, a upna hong mu masa, a upna hong musak ciangin ah dam nai lo hi ve. Hong kikhaisuk tak ciangin ah Jesu in hong damsak sawm ta. Jesu in hong damsak sawm tak ciang hih mun leuleu bang hiam cih leh, thukham hilhsiate le tua munah a kipilsakte ci dia, ei bel i upate suak lo dia maw, i upate bel hi ken cin a. Board teng ci dia i telsiam ding a. Tua lai-ah a board teng uh hong thukim lo. Nang, koi, nang bangci Pasian kisa na hiam? Ci amau tua laitaka a Jesu mahmah zong a sang nai lo hi mawk ahih cianga. Bang hangin ah hih bangin ah, nang guak in ah tua bangin ah hih sawm ni hiam ci-in ah, hong kinial uh ci ni tua laitakin ah. Jesu zong khauh mahmah. Hong sim mai ni. Tua lai a tu thukham siate pawlkhat in bang hangin hih pa tua bangin pau ahi hiam? Amah in Pasian a gen daih hi. Pasian lo ngal kua in mawhna maisak thei hiam ci-in a ngaihsun uh hi. Amaute lungsim sungah ngaihsutna uh ah Jesu in a kha in theipah ahih manin ah amaute kiangah hih thu bangin ngaihsun na hi uh hiam? Pumzawpa kiangah na mawhnate kimaisak zo hi cih ding le tho inla na phek la inla pai in cih ding koi hoih zaw hiam? Ahi hangin mihing Tapa in hih leitungah mawhna maisak theihna ding thu a nei hi cih na thei hi. Hih munah amah mi bangin ah hong pai in ah Jesu pen eite i upna za za zong mihing in ah tua Jesu Pasian a um ngiatte hi mah bangin ah tua munah amau tua bangin ah Jesu in na lamdangte a bawl thei lo ding hong um ngiat in ah, bang hangin ah nang hih munah tua den ah nang thu in ah na bawl na hiam hong cih tak ciangin ah Jesu in den a kong sim a kidawnna uh hi. Khat veivei ciangin ah i dam kuan khawng ciang buaina tuamtuam hong om mawk hi. Jesu tawh kimuh theih nadingin ah vai tuamtuam hong om mawk hi. Pumzawpa zong kikhaisuk ziau Jesu in dam ding cih a tua bel hi in ah, ei ang a tua a board-te, a siampite, a kipilsakte in ah Jesu pen hong khaktan sawm leuleu in ah, Pasian i nuntakna Pasian tawh nang le nang zong na nuntakna Pasian tawh na kimuh theih nading ahi zongin ah, Pasian tawh hoihtak hun i lak theih nadingin ah hong nawngkaisak nak tam lua hi ven, i thawh theih nadingin maw. Inn sungah i sanggam i nu le pa zong hi thei. Tulaitak i zat i social media-te zong hi thei hi. A diakdiak khangnote bang social media hi pha deuh hi maw, Jesu tawh i kimuh theih nadingin ah. Hih ka gen ciang ka phawk khat, siapa khat i gen. Ko sia teng meeting om ci. Gam tuamtuam pana meeting kipai ziahziah in ah, koi le no i thangahna Pasian kammal, na pianthakna ahi zongin ah note Pasian tawh na ki-communicate-na hong gen ziahziah vo ci. Gen ziahziah, gen ziahziah. Tua pen aman gen masa dan ahi ve. Aman gen ah, kei ka pianthak pen 1800 cih dan khat a gen dan ahi ve. 1800 tua hi in ah, tua kum in ah Jesu pen sang in ah, tua kum in ah ka nuntakna kikhel ngiat hi ci a gen. A lawmdang teng ding ziahziah, a lawmdang ten, aw, kei maw, tu-in sang kong pai ma deuh a Topa tawh kiho ing, Topa tawh mun hun la ing, ka Lai Siangtho kong sim kawm ing, ka bus kong tuan kawm in ah Lai Siangtho kong sim a Topa tawh kiho ing, ci a lawmten gen ziahziah e. Tua teng pan ka lungsim, aw, mite in ah nisim naisim ah Topa tawh na ut suak den a, Topa tawh hun na la nin. Ei hi le pen tua kum in ah nop tak ei. Tua kum in ah ka lam mah hi. Tua kum in ah Kha Siangtho kamtuam ngah mah veng aw, cih khawng tawh kilungmuang mawk thei hi mawk mawk hi. Khangnote bang hi leh, nungkum i sam ha khem khawng a maw, ka khitui luang mah vaw ci. Ai ang tun tua khawng mah i muan loh ding. Nisim naisim phatna biakpiakna om sim a, tua Topa tawh kihopih ding khangnote hi hang. Amen. Halleluiah. Phatna biakpiakna pen kua a hi tuan lo hi. Sia khat in a sia min bel gen kei ni in ah, pawlkhat lam ziahziah, pawlkhat a tawh lam khawng, a tawh khawng na khuat khuat ci a nung lam khawng maw. Cih dan khawng gen e. Ka cihnopna ei khangnote pen tua dan ding hi lo hi hang. Amen. A diakdiak ZPC khangnote tua dan ding hi lo hi hang. Min phat le phat kei le kisai lo. Mi ut le tu he ei pen. I ut mi dan a i lam thei kei zong i dinna Topa khut beng in ah i lungsim takpi tawh hun pia ging hi hang. Khat le khat zong kibang lo hi. Ahi hangin ah hong lam tua lai zongin ah hihna peuhpeuh ah kibual kipia ging ngiat ding. I lungsim tawh Topa muhnop ngiatna den a pum zaw mi mahmah banga lungsim tawh Topa muhnop ngiatna nei ngeungau ding hi hang. Tun khangthak ah zong khuangtum zong kisam hi ve, ken en zel ka hi ve. Salan la za sa thei zong usun no bel khat veve hong sa thei. Tua a zom ding hi a, Paunote khawng ahi zong, Zaliante, hong kipan leu cin zong Topa na sem thei hi ei sanggamte. Halleluiah. Khat veivei ciah ei pen tuate tuan tua hi thei kei tua ci-in ah ki-judge mawkmawk hi hang. Ahi hangin ah lungsim takpi tawh i kihon nak le Topan eite pen hong zang setset ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Lam ahi zongin ah, phawk ing e, Daniel zong tum thei hi maw. Daniel zong Topan zatsak ding mailamah. Tua mah mailamah eite pen we are the future cih mah bangin ah mailamah khuangtum dingte zong eite hi ve. Halleluiah. Tua mah bangin ah tuni bel hun a gengen kha ngei maw. Den a i cih danin ah a dam nadingin ah upate ahi zongin ah tuate in ah hong kankuat in ah tua bangin ah tuamtuam thu tuamtuam hong om hi. Ahi hangin ah Jesu in ah a upna mu mawk ahih ciangin, aw pumzawpa aw, tho inla na phek la inla inn ah ciah in kong ci hi, a ci hi. Amah tho a phek la-in amaute khempeuh mu-in a paikhia hi. Mi khempeuh na lamdang sa mahmah uh a, hih bang peuhmah mu ngei nai kei hang maw ci-in ah Pasian a phat uh hi, ci hi. Nang le kei zong tuni-in ah den a question i dot mah bangin ah zan ihmu hi hang. Kha ahi zongin ah taksa zong ihmu kha hi a maw, khangnote ahi zongin ah. Tua mah bangin ah tua ni tua ni-in ah Topa tawh kiho mang ci lo, nisim naisim in ah nosuah kisam hi sanggamte aw. Tua mah bangin ah den a tho inla ciah in a cih mah bangin ah Jesu in a damsak mah bangin ah nang le kei zong i thanemna pan, i lungkhamna pan, lungzinna pan, a diakdiak khangnote i mailam dingte kilungkham mahmah hi. I mailam i lungkham dingna panin ah tuni a ding Jesu mahmah in tuni a ding lungkham lel un. Zing ciang a ding pen zing ciang hisak lel un a cih mah bangin ah i haksatnate, i sangte zongin ah i mailam kalsuanna dingte, numei pasal ahi zongin ah i khangnote mah bang a mai a diakdiak in ah kei mahmah i mailam ding kilau mahmah mawk hi. Ahi hangin ah Topa a ap ding hi hang. Halleluiah. Tua i lauhna in ah Topa pen hong musak thei lo zaw in ah tua i lauhna, i lungmuan theih lohna zong pen ihmutna khat hi mawk hi. Tua hi mah bang Jesu in nang le kei pen tho in hong ci mawk hi. Halleluiah. Mi utdan in ah i gamta ahi zongin ah, tua dan i om khak le zong a thakin ah tuni tuate nusiat tho ngiat ding hi hang cih a thakin ah hih mun panin ah thu khatna kong gen nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen tho in cih hi ngiat hi. Tho ngiat ding hi hang. Halleluiah. A nihna khuavak cih tawh kong gen suk nuam lai a, sawt nawn lo ding hi maw. Khuavak i thahatna pen, tuni bel damtakin hih ni in ah khuavak i thahatna pen, internet zong en leu cin meter per second lian ah, second khat ciangin ah tua khuavak, gentehna hih khalau mit lian leng i hon lian tua i khuavak a speed pen second khat ah bangzah hiam cih leh 299,792,458 hi ngiat maw. Million tua zah donga ama i hatna mipilte hong teh tak ciangin ah second khat a tua a million a hat ahi ve. Gentehna bangin ah ei mawtaw tu laitak tai ziahziah hi ve. Ei a pen speed bang 80 ahi zong 100 bang i hih ciang a truck-te khong bel ling lua sam kei in ah 100 bang ciangin ah kei ate bang ling pian tai ve. Tua pen 100 bek hi maw. Ahi hang hih khuavak i hatna pen second tua lian leh na ngai pak vo a ging tam. Na zau hi a. Tua lian leh pen a million lom a a leng lian hi. Ama i hatna pen. Tua teng panin ah mile per hour ci-in ah tai tawh hong teh tak uh ciangin ah 186,000. Ama i second pen tai tawh hong teh tak uh ciang maw, den pen meter i vek a tehna uh. Tai tawh hong teh tak uh ciangin ah 186,000 tak pen second khat ah tua khuavak pen hat mahmah hi ve. Tua dan in ah khuavak i hatna pen a lamdang mahmah tua khuavak hi. Tua i khuavak i definition tua themcik a kong gen a, bangzah ta tua khuavak hat hiam cih tua kong gen masa nuam hi. Piancil a lian 1 sung i sim tak ciangin ah Pasian in ah piansatna tuamtuam Piancil sungah i mu thei a, tua Piancil a lian 1 a neu 3 pan 5 hong sim ding hing. Tua ciang Pasian khuavak om hen ci-a khuavak om pah hi. Pasian tua khuavak hoihsa a khuamial panin khuavak khenkhia hi. Pasian tua khuavak sun ci-a tua khuamial zan ci hi. Nitak omin zingsang om a ni khat ahi hi. Piansakna penpen a piang masa, ni khat in ah kibawl masa pen bang ahi a le guai, kidawng ziahziah ni. Khuavak maw? Khuavak hi ngiat hi. Pasian in tua khuavak limlim pen thupi sa in ah khuavak hong bawl masa mawk hi. Hih munah ka thangah mahmah pen Pasian mahmah in ah, den a i sim Piancil 1 sungah khuavak le khuamial khen linlian mawk hi guai. I telsiam tam maw? Khuamial le khuavak omkhawm thei lo. Tua hong khen. A banah khuavak le khuamial, khuazing le khuamial pen omkhop ding Pasian hong deih lo maw? Tua ahih manin ah Pasian in ah i nuntakna hih mun panin ah tua khuavak pen, tua khuavak i nuntakna i cih tak ciang i gennopna pen sianthona zong hi pah hi. Nikten puansilh zong hi pah hi. Khangnote diakdiak in ah, i paina ahi zongin ah, i vaksuk vaktohna ahi zongin ah, i omna tua khuamial nuntakna a hoih lo, khamtheih guihtheih ahi zongin ah, a hoih lo, siangtho lohna limlim pen khuamial gam sung hi a, tua limlim tawh Pasian in ah nang le kei a kikhen dingin ah a thakin ah hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua khuavak hi a lamdang mahmah ka thangahna mahmah khat hi. Tua khuavak pen khat veivei ciangin ah i khuavak theih nadingin ah bang ka lungsim ah om hiam cih leh, i mihing ci le sa, i lungtang ahi zongin i ngaihsutna khempeuh i satkhap ahih kei leh a kitapkhiat kul mawk hi guai. I ngaihsutna tawh khat veivei ciangin ah, kei bang kigen mai leng, worship hong hih tak ciangin ah, la dawng khat ahi zongin ah, verse 1, verse 2, chorus ciangciang ka lungsim pen khat veivei ciangin ah ka lungsim, mihing lungsim om lai mawk hi. A hiang Topa aw, bang nangmah Pasian a phatte na kha, lungsim le kha tawh Topa phat ding a cih mah bangin ah, hih ka lungsim ngaihsutna hong lakhia in a ci ngiat ka hi ve. Ka lasak kawm ka thu ngen ngen e, ka lungsim kitawngtawng e. Bawlung bang i uk laitak bel khangnote bang le lianpite zong piangtongte zong thei ding maw? A kuakua i nasepna sun tawntung, i vakna ahi zongin ah, numeite bang le sun tawntung na lawmte uh tawh na vak bawh na thu kikup khawng uh, i nute zong e maw, hong pai kawm a, i thu kikup khawng, i lungsim ah khat veivei ciang phatna biakpiakna om ciangin ah, tua pen kilakhia thei lo e maw? Pasal na hiah lawmte bang hi leh a game mekna i ci ei zongin ah, tua i bang kei bang lawmte kiang khat a bang ci kei, ahi thei le bel biakinn i tun tak ciang kuamah kiho se lo in ah, kino se le zong dam maw ci-in ah, i tunnate tun Lai Siangtho sim in ah, worship te kipat ma ciang pen bangmah, ei khat veivei ciang ah ken meng service ciang khawng en zel e. Ei, kikum ziahziah maw? Ei, i omna pen Pasian biakinn hi ei guai. Biakinn i tun ciang i kup zong Pasian hong za le a lungkim tam cih khat zong maw? Ahi hang ah tua pi mah deihtak a Topa min phat, Topa i lungsim tak tawh i piak ciang Topa hong ompih zel in ah nuam mahmah to hi. Ahi hang ka cihnopna pen i lungsim pen, mihing lungsim pen a kitap ding, a kilakkhiat ding pen haksa mahmah mawk hi. Hih munah gentehna ka gen nop khat ah, lo thangsan thei dih veng mawk vai. I theihna le Khangnote in thei ni maw. Lothangsan pen meh khawng ahi zongin ah i kizat mahmah khat hi in ah. Ahi hangin ah a lothangsan guak pen va la in ah va hih leng pen a nam kiza het lo hi ve. A lothangsan guak om ciang, a lothangsan pum ka cihna maw. Tua a pum laitak pen a lothangsan, hih ci gah leleng pen lothangsan kici. Ahi hangin ah i nung khawngah lothangsan a om bang hileh en mu lo ding. Amah na pum bilbel leh kimu thei. A bang ahi a lothangsan ka gei om kei hi cih kithei tuan lo hi. Ahi hangin ah meh khawng bawl in ah i nute zongin ah, ei mahmah zong i sawl tak ciangin ah, i mit khawng tak thei maw sukham leng. Tua dan in ah sukham in ah i nute i le zong met khia in ah, at khia in ah, tua hong hih tak ciangin ah, kham sa mit na leng hong tak i khitui khawng luangsak zo in ah, tua a nam pen inn kim tengah kiza in ah, i kim i pamte nong lothang kang bang i kam a na leng ahi zongin ah, tua a nam i tua lothangsan i nam pen nang lothangsan ne cei i lam ne keu kici mawk ahi maw. Tua mah bangin ah lothangsan a kitap tak ciangin ah ama i nam, ama i value ahi zongin ah, ama i vangliatna, ama i manphatna tua lothangsan i tungah hong kilang in ah a kitap khap ciang bekin ah kilang hi. Tua khangnote i nuntakna zong tua khuavak i ngah theih nadingin ah khuamial le khuavak Pasian khen siset mawk hi. Khuamial le khuavak khen siset ahi mah bangin ah tua khuamial tawh i nuntak laitak pen tua khuavak tang thei ngei lo ding hi hang. I telsiam tam maw? Tua hi mah bangin ah bangin nang khua hong mialsak hiam cih ken thei lo hi hang. Kei zong bangin hong mialsak hiam kithei lo hi. Ahi hangin ah tua khuavak tawh nungta dingin tuni i kihanthawn hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei ciang i lawmte hong kikhawm zo lote zongin ah hong zo zaw thei hi. Tua pen khuamial bang hileh a khuamial pen hong pai dudu in ah nang pen khuavak. Ahi hangin ah nang na tai peuhmah kei a Pasian kammal tawh na kithawi kei peuhmah leh tua in ah hong kai zo ding hi. Hih ka genna hong behlap dan ei khangnote bang kei a kipan ci ni in ah en i nu le pa i upna ahi zongin ah i nu le pa muang lua hi hang. A Lai Siangtho, hih Lai Siangtho mahmah sim ding hanciam lai ding hi hang. Khangnote in hong makaihna uh tutung bang, tua i kipat cihna bang Lai Siangtho tawh hong kipat ciang kei bang, Topa i gel khangno makaite in Topa a hopihna hi ci liangin ah ei ahi tawh nung, bang hi a en sim a tamzaw in ah, kithanem a mu e maw. Tua hi mah bangin ah hih phatna biakpiakna, phatna biakpiakna, biakpiakna pia ziau, la sa ziau ei zongin ah khitui zong luang mah ni, zong lam mah ni. Ahi hang tua lian tawh i man le pen khat veivei ciangin ah kinungtolh kha ding hi. Khat veivei ciangin ah kipuk ding. Khat veivei ciang ka ngaih ka khuaisen kidong zel kai ve. Bang na hi a middle school lai, high school lai khawng na sia mah vo Pasian sungah. Nopsa mah vo. Bang hangin ah, hong koi ci gawp ziau hiam, thanem tak ei. Ka muan mahmah khat hi ven ci ei zongin ah a hang pen ei hi tawh na tonsuak lo ih cianga tua hang zong hi kha inteh ci-in ah kei muhna hi maw. Tua kua kua ci tuan khang ei i mahmah zong kipuk kha mah ding hi, zong thanem mah ding hi hang. Lai Siangtho pen kisatsak ding hi hang. Peter sung bang sim leng hong sat gawp hi. I hoih lohna, i lungsim ngaih lohna Rom sung khawng sim leng tua pen mi cih kul peuhmah lo, ei le ei pen limlang dan a kimu thei maw Lai Siangtho. Tua Lai Siangtho ei pen hong kawk in ah, ei pen hong sat in ah, aw hi mah ei ci-in ah kuama kiang zong i haksatna gen kul lo in ah tua Lai Siangtho tungtawn mah in ah kithalak kik in ah kitung ding kik mawk hi. Tua hi mah bangin ah Lai Siangtho mah tawh hanciam ding hang a, tua khuamial le khuavak pen omkhawm thei lo hi mah bangin ah, a thak in ah tua lothangkang zong hong kitap tak ciangin ah ama i namtuite, ama i limnate, ama i hoihnate hong kitheikhia in ah, nang zong tua khuamial pan ah kiphelkhia in ah, khuamial pan in ah, aw Topa aw, ka lungsim ngaihsutnate, ka zongsan hoih lohnate zong in ah, ka ngaihsut hoih lohnate nang tungah kong ap hi, nangman ka lungtang hong luah in ci-in ah kitamkham in ah, tua Topa i hih tak ciangin, Topa tawh kizom tak ciangin ah i nu le pa zong lamdang sak ding a, i vaksuk vaktohna mite in, "Oite, ZPC khangnote hi lo maw, ZPC te hi lo maw?" hong ci ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua khuamial tawh tuni-in ah kikhen ngiat ding hi hang cih a thak in kong pia nuam, a thak i kipia nuam hi. Lothangkang bek long zong hi lo, a khauh mahmah zong om lai hi. Goliath i thah zawhna suangtang. David in ah suangtang a pum bilbel a hoih mahmah. tawh that ahi ve maw, i gen i Lai Siangtho, Sunday school khawng i sin mah bangin ah suangtang i cih khawng zong, tua suangmom, suangmam i cih khawng zong, lui khawng ah zong na deng ngei uh tam maw? I deng ngei ziahziah na. Lui khawng i vak ciang mate deng in ah kua hat zawzaw ahi zongin ah kua kipei thei ci ahi zongin ah tua pen i ten ciangin ah a hoih tata a mam thei lawng leng ong keksak lo ding khawng ki bang hiam i khut ong at lo ding khawng kiteng ahi ve. Tua suangte zong research te a bawl tak ciangin ah tua suang a pum theih nading, a mam theih nadingin ah a suang pen tua dan a, bang khat bang le a suak thei bang hi leh tua dan a suaksa lo, omsa lo. Ahi hang ah huihpi guahpi hong nung in ah tuihualte khat veivei ciangin ah tuipi sung bang hi leh tuihualte hong kilok in ah tua tuite ahi zongin ah tua tui mahmah in ah tua suang pen suknawk tonawk in ah hong om tak ciang, tua a nawk tak ciangin ah khat veivei ciang suangpi tawh kitaih kha hi, suangnen tawh kitaih kha hi, sehnel tawh kitaih kha hi, a tui mahmah in zong deihtak lawn gawp kha hi. Tua kum tampi tak hong om tak ciangin ah tua pen suangmai mikmek le suangmom a hoih mahmah, a kilen lengleng zong a nop mahmah tua suangbem hong suak thei hi ci-in ah na gen uh hi. I nuntakna zong maw, i hoih nop leh khat veivei ciangin ah mailamah a nawkto ding, kei a kipan kinawkto ding hi mah bangin ah tua Pasian tawh nungta in ah i thuak le zong kicih le zong kicihsak mah in ah thuakto in ah khat veivei ciangin ah haksatna zong om kha ding, guallelhna zong ei zongin ah om kha ding hi. Tuate nawk ding, ahi hangin ah tuate pen eite i kimam nading le eite hoih nading le eite i thahat nading, eite i tanzawh nading khuavak hong hi zaw ding hi. Halleluiah. Tu laitak i chini tawh, innkuan dinmun tawh ahi zongin ah tuate tawh i hih peuhmah lungnop nading khat zong om lo hi. Ahi hang Pasian kammal tawh tua mailam a neipa, tu laitak i omna sa i mailam hun ding a neipa, i mailam thu a neipa, tua tungah kinga zaw in ah eite pen mailamah tua i haksatnate tawh guallel lo a, tu laitak college kah dingte zongin ah, diakdiak in ah sang kah dingte bang, na semester na schedule laknate khawng uh zong, na sep tuk a koici tam maw ci zong haksatna tampi tak kinei kha ding hi, khat le khat maw. Ahi hangin tuate pen haksa mah ding, haksa takpi mah ding hi. Ahi hangin ah eite pen hun khat ni ciang i hiam nading le i pum bilbel nading, mite in ah, aw, hih pa lawn nop tak ei maw. Khat veivei ciang mi pen khangno khat ahi a, ama thu lo thu a sa lo zong mi tampi tak om thei hi. Mi, ei khangnote pen mailamah upate in ah tua va lei pak o cih le zong, okay, siate in ah tua va hih pak o cih le zong a kizang thei mahmah dingte hi hang. Halleluiah. Kei bang pawlpi sung khawng kizat theih cih khawng pen mi hampha mahmah kha, bang ahi a ka tuatte hi. Siate thu mang, upate thu mang, sawl hihna peuh a pai. Tua pen ei PYD te hi ding hi hang. Halleluiah. Tua a hoih i Zo ngeinate zong mailamah hih to lai ding hi hang. Gentehna in ah kei hi a tu Pa Tuang le Pa Deih Mang pai, Mangte bang hi leh right kinasiasak mahmah hi ve maw. Ahi hang eite in ah tua dan in ah om lo zaw in ah, a upapa khat uh hi ve maw, ci-in ah i tutna khawng awn ding hi hang maw. Telsiam tam maw? Tuni bel kei zong a sia dan hong pau gawp kha ngei maw. In kei mahmah pan sin ding hi hang. Amen. Halleluiah. I khuavak tangsak ding hi hang. Mite in hih pa tawi nop ei. Mite in ah hih pa, mite in hih pa ho leng ahi zongin ah, den a suang mah bangin ah, hih suang lenleng hong at kha kei inteh, hih suang lenleng nuam in ci ei, hih suang lenleng, hih suang hoih mah se hong kicih theih nadingin ah, tu laitak i haksatnate thuak ding hi hang a, hun khat ni ciang mite in ah, aw, hih pa aw, tua ci, tua ci hong ci ding hi. Halleluiah. Tua tawh tha la ngiat ding hi hang cih hih teng pan ah kong gen nuam hi. Thu kong khup ding a, worship te zong hehpihna tawh nong paito le uh cin, i vekpi in ah tuni a thak in ah tha la ding hi hang. Topa kiang ki-apna zong kei a kipan i vekpi ah nei ngiat ding hi hang a, den ciangin ah, upa hong om thei maw, Pa Deih Mang in ah thungetna tawh tawpna hong khupsak ding hi cih zong gen khol nuam a, thukhupna kong nei lai ding a, worship te zong hong kahto khol le uh cin kong gen nuam hi. Lai Siangtho ka thukhupna dingin ah hehpihna tawh na ngaihsak lai un la, worship te zong na pai kawm un na ngai un la. Mate a lian 5, a neu 14 pan 16 i sim tak ciangin ah, hehpihna tawh na ngai ngeungau vo maw. Mate a lian 5, a neu 14, 16, ei khangnote a ding thalak nading hi mah bangin ah, note leitung khuavak na hi uh hi. Mual tungah om khuapi a kiliah thei hi kei. A kiliah thei kei hi. Mite in meivak a vak uh ciangin kuang a khuh kei uh hi. A khuh sangsikin inn sungah a omte khempeuh in khua a muh theihna dingin meivak tunna tungah kikoih zaw hi. Tua mah bangin mite in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantungah a om Pa uh, na Pa uh a phatna dingun na khuavak uh mite mai-in na tangsak un. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei tua tawpna hong sim ning. Tua mah bangin mite in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantunga om na Pa uh a phatna dingun na khuavak uh mite mai-in na tangsak un, na ci ngiat mawk hi sanggamte. I khuavakte tuni-ah i zawmna, i baina pan tho ding hang a, tho inla tangin Pasian vangliatna nang tungah hong tung zo hi ci. Khangnote bek hi lo zong, nu le pa i zong in ah, i pukna, i zawmna i zong in ah om, zong om kha thei ding, online pan ngente zong tho in ah, a thak in ah, tua Topa neite a tang ngiat ding hong deihte hi a. Khuavak lua ding kisa, khuamial phot hi sanggamte. Meikuang lua ding kisa, hong khuto phot hi. Kuang lua ding a kipan hi, ahi hang khu phot hi. I khuavak tang lua ding kisa in ah khuamial in hong nawk phot thei hi. Ahi hangin ah tuni in ah Isaiah lian 60 a neu 1 ah, na khuavak hong tung zo a, tho inla tang in, Topa minthanna nang tungah hong tang hi ci. Halleluiah. Tua Pasian kammal nang hong hopih hi. Halleluiah. Sanggamte, a mai ahi thei khempeuh pai in ah, Topa tuni in ah nangmah kong zuan hi. A thak in ah ka ihmutna pan, ka zawmna pan in ah nangmah tuni in ah a thak in ah nangmah kong hopih hi ci ngiat ding hi hang. Halleluiah. Phatna la khat sa ding hang a, kua mahmah kisuan kul lo, na gei a pamte et kul lo a, a thak in ah Topa aw ci in ah, a diakdiak khangnote bang, kei neu ning, kei naupang lai hing, kei tua ci ing, ci lo ding hi hang. Tua Topa khuavak in nang le kei hong ban lai hi. Dena khuavak i speed te gen hi hang. A million lo manlang hi. Ahi hang tua sa manlang zaw tua Jesu hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho hi a, tua khuavak mahmah tua Jesu hi ngiat hi. Halleluiah. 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 Tua Topa hopih ngiat ding hi hang. Tuni i kammal in ah, tho inla tang in hi ngiat. Halleluiah. Tho inla tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi in hong tang hi. Mah ciang hong suan in. Khimkhua hong zing ding a, simlei, simlei a mial zongin, kua vangliatna hi a, Topa vangin nang hong ta, lametna bei ta, thum in ta, kom lai ta. Lametna bei ta, thum in tau in ka om lai ta. A khum hiau, a khum hiauhiau, a khum hiauhiau tua Pasian hong hopih sanggamte. Leitung i suan ken la, tunglam hong hei to in, na mu nai lo thuliante kong lak ding. Oh, halleluiah. Tho inla tang in, na khuavak, i khuavakte tangsak ding hi sanggamte. A nungta Pasian vangpi in hong tang in, mah ciang hong suan in. Khimkhua hong zing ding, simlei, simlei a mial zongin Jesu, Topa vangin nang hong ta. Tuipi tung khualzin tembaw bangin ka pai lai ta. Tuipi baw bangin ka pai lai ta. Huihpi tui hual, huihpi tui hual kilokten hong nuai gawp laitakin, hong nuai gawp laitakin. To Zei, i nuntaknate ah huihpi tui hualten nawk kha mah ding hi. Ahi hangin ah tua Topa, halleluiah, samten ding, amen. Tho in, tho inla tang in, na khuavak, khuavak hong tan zo, Jesu aw, nang kong welcome uh hi munah. Halleluiah. Nangmah Topa. Halleluiah. Thimkhua hong zi ding a, cimhlei a mial zongin, Topa bangin nang hong tan. Hipkuat theihna ding gilo pan hong khem thei em? Satan pen a gu ding le a susia ding, eite khuamial ang kai ding a kithawi den hi. Buainate hong nawk e, zalna laikhum tung pan, puan bang sia zal mang teng, taikhua val bang khang thei ciang, mei bang teng ta ve. Tho in, lata tho in, sanggamte tho ding hi a. Tua Topa, BYD khangnote, nu le pate aw, a thakin ah tua Topa tawh, aw, tho ding hang a, tangkhawm ding hang a. Halleluiah, amen. Thimkhua hong zi ding a, cimhlei a mial zongin, Topa bangin, tua Topa mah mitsuan a Topa kiang kikona nei ni. Topa, ka cita, aw, ka ihmut khak nai zongin ah, nangman Topa, tuni ah ka tho ding hi, nangma vangliatna tawh, Topa sanggam, tua ama vangliatna kammal tawh nang hopih hi. Tho inla tang in hong ci hi. Halleluiah. Amen. Aw, nangman Topa, aw, kha lam ahi zongin ah, taksa lamah Topa, ka thawh zawh lohnate uh Topa, nangman hong en inla, kote tuni ah Topa, tho inla tang, na khuapa hong tangzo ci-in ah Isaiah in a gensak mah bangin, kote thakin ah Topa, aw, nangma vang tawh tang ding a, ka khuavakte uh mite mu ding a, aw, nangma thu sungah Topa, nuamsa na mailam hong tung ding hunte ah, aw, nangma thu sungah Topa tang ziahziah in, ko khangnote thakin hong hopih ngiat ta in. Halleluiah. Khuamial gamah om mite zong a banah thungetna nei to ni in ah, i lawm sanggam BYD te hong kikhawm thei lo, khuamial gam sungah omte zong, a tho nai lote zongin ah, tuate mahmah ding thungetna nei to ziahziah lai ni. Halleluiah. I lawmte phawk ni. I lawmte kikhawm zo lote zong phawk ni. A thanemte, aw, a tuamtuam, buaina tuamtuam tawh haksatna thuak mite i phawk ngam le zong phawk ni. I lawmte ading thungetsak ni. Topa, BYD, ka lawm BYD te, mun tuam gam tawh omte ading thu kong ngetsak hi. Nangman Topa, a hinate uh nangman pulpih inla, a thakin ah Topa, nangma vangliatna tawh tho a, aw, nangma khuavak a tangsak dingin ah, nangman a tate hong ompih ngiat ta in. Halleluiah. Pawlpi sungah ahi zongin ah, nupi papi sung, PLM sung, aw, board sungah ahi zongin ah Topa, nangma thu sungah khanglo ngiat a, nangma sungah tho ngiat a, nangma vangliatna tawh tang ngiat in kote hong ompih ngiat ta in. Oh, halleluiah. Lametna bei. A thakin ah phatna tawh pat lai ding a, lametna bei ta. Lametna bei ta. Thum in tau in, thum in tau in ka om laitak, a khum hiauhiau vanglianpa aw ka sa. Leitung suan ken la, tu lam na mu nai lo thuliante, tua Jesu i mu nai lo. Halleluiah, hong lak ding, halleluiah. Tho in, hong tan in, mailam hong suan in. Khua hong zi ding a, cimhlei a mial zongin, nang hong tan, dipkuat theih nading gilo pan hong khem thei e. Dipkuat theih nading gilo pan hong khem. Am kham gawp zel buainate hong nawk e. Hong nawk e. Puan bang sia za mang, lo ciang mei bang theng ta, i haksatnate mei bang theng ding. Tho in, Minthanna, hehpihna tawh kong biak uh Topa Jesu ka Pa Pasian, lungdam ung. Topa nangmah in na Tapa hong zatsakin, aw thumanphate Topa nangmah in hong genkhiatsak na hih manin Topa ka lung uh dam ngiat hi Topa. Aw Topa nangmah in hong zatsak semsem inla, mailamah Topa nangmah kha mangthang a man ngiat dingin zong Topa nangmah in a lungsim a ngaihsutnate le a awte mahmah zong Topa nangmah in hong zatsak ta in. Tuni a genkhiatna Topa, ko a ngaite le a zate le hih muna omte adingin ahi zongin, online pana a ngai dingte ahi zongin, mailamah online ah kingai zel ding ahih manin tua hun ah zong Topa nangmah Kha Siangtho in ompih ngiat ta in. Aw na thu na late hangin ah Topa, a za ngai mite adingin ah, aw kilamthakna le khuazing sung panin khuavak ka ngahna huh a suak tawntungna dingin Topa nangmah Kha Siangtho sungah in ah ka lungtang sung vuah laibu bangin hong ngelhin, suang tungah lai ki-at bangin ka lungtang tung vuah a kingelh theihna dingin Topa, ko a za ngaite mahmah dingin zong pianthakna thak le thawhkikna thak tawh a thokik na tate ka suakna dingin sathau nilhsak ngiat ta in. Topa lungdam mahmah ung. Na tate hih bangin ah Topa nangmah in, aw khangno hun ah hun manpha nong piakna tungtawn panin tu-in ah Topa nong ompihna nuai-ah Topa hunpite manin tu-in ah Topa i lamzuan ding ka hih mah bangun nangmah in lampi ah hong kem inla, cidam le lungnuam takin zinglam ciang biakpiak nite ah Topa cidam le lungnuam takin biakpiaknate piakhawm thei-in, kha cidamna, taksa cidamna tawh na pawlpi mi ahi thei teng Topa nong kalsuanpih zel ding uh cin le, tuni-in ah Topa i lamzuan ding ka hih manun Topa nangmah in lampi ah hong kem in ci-in ka Topa Jesu Khrist nangma khut sungah ka nuntaknate uh thakin kong ki-ap uh hi. Amen.